Wb twb tuaj txog no ces wb mus tham peb tug hluas nkauj pem yom. Peb hluas nkauj na, muaj txiv os. Peb hluas nkauj tsawv na. Yog koj ua nqis tes ntej, nqis tes ntej. Koj tus tawv zog ntej, tawv zog pais. Luag, hnub no txiv tsis nyob, peb mus saib ntses ua si. Ua cas tas wb tuaj txog nrad twb pom hluas nkauj zaum no cas tsis pom pais xauj tus tsev thiab pom. Caj lam siv tab twb muaj peb tug na. Peb tug nkaus na. Zoo nkauj kawg, saib zoj. Nej tuaj ua si no los nej tuaj ua si no? Kuv hu ua Ywj Siab, ho tus no hu ua Yaj Lam Siv no. Ces ob tug nus nyob twg tuaj? Wb nyob lub zos sab nraud tuaj na. Nej ib txwm nyob no los? Peb ib txwm nyob no na. Es hnub no nej niam nej txiv tsis nyob nej tuaj ua si los yog nej tuaj zov ntses no? Hnub no nkawd tsis nyob, peb lam tuaj ua si saib ntses no xwb. Cov ntses coob kawg yom. Es peb twb nyob nrog ntev kawg ces peb nyob saib ntses yom. Peb twb xa nej txog no ces wb mus tsev, tag kis nej puas kam tuaj, nej puas kam tuaj ntsib peb pem peb zaub pem ne? Tag kis wb kav liam twb lig lig tsaus ntuj ces wb pais tsev, tag kis nej kam ces tuaj peb sib ntsib thiab. Pais tsev. Ub, npawg, nag hmo wb twb teem cov hluas nkauj ntawd, lawv twb tias lawv kam tab sis mas cas tsa tsis pom tuaj twb lig no, ces lawv dag wb os. Ces lawv dag wb xwb as. Ub yog, wb tau rov qab mus nram tsev los yog wb pais tsev nkawd txhob tos. Ib lub pais ntsib ces tau muab rau hluas nkauj rau koj puas? Muab los. Ua peb tug los tsawg tug ne? Peb tug. Koj au ib lub, ib tug ne, ces kuv au ob tug ne yog. No tias yawg Lauj muab hauj lwm no, wb mus pem yawg Lauj, yawg Lauj hais wb no. Mus yawg Lauj, muab tsis ces mus ua hauj lwm kiag xwb. Yawg Lauj yog kuv, tsis qab yawg Lauj yog kuv. Neb tuaj rau muaj dab tsi? Wb tuaj tias koj tuaj hu rau wb. Ub, yog kawg tsis nco qab yog kuv teem neb tuaj. Muaj tsis hais los, hais no rau neb. Xab maim no peb khwv noj nyuaj dhau. Neb pom lawv cov ntxhais zoo nkauj, neb pes ntes kom lawv ib ob tug tuaj muag rau kuv, kuv muab nyiaj ntau mus rau neb. Yuav pom coob no, ntes kom lawv ib ob tug tuaj kuv yuav, kuv muab nyiaj ntau mus rau neb. Tab sis kuv tsis tau muaj kuv mus txais tuaj them neb. Li ntawd thiab. Li ntawd xwb tsuag tsuag. Li ntawd. Roob tod. Tus teb tas yawg loj tag. Tag kis, tus teb, tom roob tod. Ub, cas ob tug tus teb. Cas tus ne, hauj lwm kuv. No tag kis sib ntsib tom roob tod. Yog, tus kiag hais koj ces hluas nkauj tuaj pem txoj plaws txog no na. Nag no yawg loj cas tuaj qhov no ces dhau mus puag pem, ho ib co ces mus ua teb pem vaj zaub pem, ho ib co ces raws txoj kev mus tab laj mus los los li na. Wb mus zaum nrad tos. Tias ces los koj tos thiab. Yog siab no xwb yog. Siab no, koj tuaj nram hais pom. Txoj kev no na, kuv twb pom lawv, thaum ub lawv tuaj mus los los tib si, cas zaum no es zov ib tav su no tsis pom tuaj li. Koj no dag wb tuaj zov ib tav su no tshwb plab tshwb plab li na. Kuv yuav lam dag na, thaum ub ces mus txoj kev no no. Mus kuv twb nphob nphob na. Kuj tseem tuaj nroj cov. Ua, hluas nkauj tod li. Hluas nkauj tuaj nrad cas ho tuaj txog qhov. Hluas nkauj los, hluas nkauj los, nej mus dab tsi? Ntsib hluas nraug qhov twg no? Nyab tuaj nrog ces tsis yog wb na. Ces ib hnub no twb yuav tsaus ntuj lawm cas, kuv cov ntxhais mus yos dab tsi lawm cas ib hnub no tsis pom los tsev li ne? Yog muaj xwm dab tsi lossis muaj teeb meem dab tsi lawm ne? Me ntxhais, nej mus dab tsi na, cas koj los tshwm ib leeg xwb na, nkawd ob tug hlob ne? Es cas nej pais tsis ua saib li? Es yog nej mus muaj hauj lwm dab tsi no? Yog li ces wb mus saib seb tus pom li cas. Ntev lawm tsis pom tuaj li ne. Tuaj mas ob tug me tub, neb tuaj nyob no ntev tos tsis pom kuv ob tug ntxhais tuaj ntawm no thiab? Tsis pom li. Yuav cas mas nag hmo twb tias peb sib teem tuaj sib ntsib ntawm nej lub vaj zaub no no na es tsis pom thiab. Tus noob xaus koj cov ua. Muab ntes mus lawm, muab coj mus qhov twg lawm? Ces peb mus pab ntawd, peb mus. Cas hluas no twb hais tias hnub no na, tos tos ib hnub hnub qaij nroos no tsaus ntuj no tsis pom tuaj ne, tsis tau hauj lwm kuv ne. Tuaj nrad ha. Cas neb tuaj lig luaj li. Cov no tso rau kuv. Tuav tus koj tsam dim nyab. Pab tuav, kuv tuav tsis tas pab tuav. Tsis muaj nyiaj rau neb os. Txhob rom mas, kuv me nkawd twb tias xyoo tshiab no peb yuav tso pob kws no, kuv ua leb pob kws tau nyiaj rau kuv mam muab nyiaj rau neb, neb pab kuv mas. Tam sim no tsis tau muaj nyiaj peb tseem mus cog pob kws muag ces lwm xyoo thiaj li nyiaj os. Ua li ntawd pab tsuag, tsuag mus tsom muaj neeg tuaj. Txhob rau koj pab tuav tus tsam dim peb khiav kom dhau thaj chaw no. Kuv twb tsis tau them nyiaj. Dhau thaj chaw mam muab nyiaj tom qab neb. Yog li ces neb ob leeg ces neb tsa neb no kuv tsis au, koj tsis muab nyiaj kuv yog kuv tsis au. Koj tsis au lawm. Kuv tsis au, kuv mus tsev. Tag kis koj txhob tuaj tsev os. Kuv qab pem npog qhov ncauj no tiag. Tso tam sim no. Yog xav coj mus ces hla kom dhau ob tug no zog. Tso no. Tsis tso ces hla kom dhau zog. Tso. Kuv thaiv, kuv thaiv, kuv thaiv kuv mus. mus lawm no, mus liam tau mus no li. Tuaj los tej no koj mus no, npawg koj twg lawm? Ua, kuv tsaug ntau yawg loj peb, yawg loj koj mas ntau koj. Yawg loj, tuaj ntau lawm. Kuv nkaus sab ntag sub sab. Yog. Coj los, coj los, coj kuv mus ntawd yawg loj. Thov neb, thov neb. Tsis ua ib zaug ntxiv li, kuv ua ob zaug xwb. Tsis hais koj puas yog? Ua cas cov hluas, cas neeg tuaj lug no xwb nej ua dab tsi li no? Tus coj sub tus ntxhais tuaj no. Yog li ntawd nws tib sab lawm ces cia peb mam hu tub ceev xwm tuaj muab nws coj mus ceev cia rau peb mus tsev. Tsaus ntuj ces peb mus. Kuv ua tus hluas nkauj twg, tam no cas nkaus thaum xub pem pliaj mas ntsia saum ntuj, cas tam no ces pem pliaj ntsia pom saum ntuj. No sib zog ntau no ntshe, yog ntshe. Sab kawg. Qhov no qhov twg? No kuj yav ntau kawg. Sab doo ntshe yus ntshe. Tau pem nyiag ob lub qe coj los coj.